Komandante PNTL Munisípiu Dili sei aplika suspensaun ba membru polísia ida, tanba alegadamente lanu iha serimónia misa Tasi Tolu. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente i Xefe Orlando Gomes hateten, Komandu PNTL Munisípiu Dili simu ona relatóriu kona-ba membru polísia ida ne'ebé alegadamente ho kondisaun lanu hala'o servisu fó seguransa ba iha serimónia misa Requiem ba Papa Francisco iha Tasi Tolu. Juni ita-nia membru ida ne'ebé mak ha'u rona fali informasaun mós iha ikus iha relatóriu mai ha'u katak iha membru ida maka ho kondisaun lanu. I horikalan, orden ba komandante eskuadra para atu foti nia ba iha ne'ebá, atu nune'e ita bele foti medida sira ke forte, atu prosesu dixiplinár ba ninia hahalok atitude ne'ebé maka nia halo iha horikalan. Ne'ebé ita komandante foti ona medida, ita kontinua halo prosesu dixiplinár. Ne'e depois de ita hatene katak ita halo hela servisu, kuandu iha servisu, tenke labele konsumu alkohol. Mas kuandu iha ita-nia lei dixiplinár, hatete kedas. Ne'e ita bele foti medida sira ke nivel aas uitoan. Ita bele fó suspensaun. Komandante PNTL Munisípiu Dili sei halo investigasaun ba membru polísia ne'e, no bainhira membru PNTL ne'e la obedese duni ba regras, sei aplika suspensaun. Ekipa kobertura, GMN.